Hayi kwedini, hayi. Ndithi ndingena nje sewundihawula. Icubani ngubani kwedini? Icuba ndiyitshomi yakho? Hayi mani boy man, hayi mani tshali kaloku mamela. Ezaa ntwana bekungekho nto bezawukwenza yona mani. Yabo qha ndizithumile into yobana nje mazikututse. Kaloku ngumxhaki isitini igufu yethu umntu ongabhekile. So if ndizohlala under one roof nawe, kufanele kaloku ndiqinise amathambo boy. Yabo? Because uyihlo kudala ndicenga into yobana mani uyenze ohlala apha. Andinohlala neempatha kaloku amaFransi mna. Uyathola? Mamela ke boy. Laa mcimbi ubunike wona kule veki pheleyo ingathi undiphelele. So bendawuthanda into yobana uphinde umthi yintye nje. Mamela boy. Into ozoyiqonda into yokobana imali iyaphela. Then ityala lithini? Alipheli boy, aliboli alingamafutha. So ityala lihlala lihleli. Inoba ngamanye amaxesha usigqibe ngathi ngaske undinqule umqala ne, ndiyakubhora ne. Akho nto uzawundenza yona. If uyayirhola le mali boy, ndinike yona then ndiphume ndiphele apha. If ke uzawube ulibele kundibuza imibuzo emininzi, uyayazi nawe ndiya ngaphambili boy. Masithi i-20 this time. Ungakulingi ube njingenjinge, ndinike le mali ndithi fuck off apha. Bullet my bullet. Kwedini yeka bubhanxa bakho baba imama's baby. Unyoko lona akho nto azawukwenzela yona. Okanye uyawazi la manyela akho waqumayo? Is it? Oh, hayi ke nawuske nindigalele ipoyizini ndife. Ndicela uzitransfere mntakwethu.